Televidente, nos ta aki nan cu e siguiente entrevista, conociendo naturalmente, pa nos por sa e celebracion di Pasco, pasobra e ta un temporada caluroso. Nos sa cu e ultimo 2 aña sigur ta tin su challenges tambe, pero asina mes nos ta mirando futuro briyante nos dilanti. Pa e motibo, awe nos ta combersando cu Amy Richards, kende ta bay ilumina nos cu su presencia, pero tambe cu su bunita palabra pa cual e entrevista pa dia di awe. Amy, un feliz, pero feliz dia pa bo. Feliz dia, Brian. Saludos cordial tambe pa tur e televidentenan cu ta hunto cu nos. Contento di por ta den temporada di mas dushi, e temporada di fin di aña. Amy, pa locual ta e temporada aki nan sigur, ta un temporada cu tin su nificacion pa cada un persona sigur. Pa bo mes persona, kico ta locual cu fin di aña, e temporada di Pasco y fin di aña, kico esaki mes ta nifica pa? Ok, well, mi no kier zona cliché, Brian, pero e temporada di fin di aña, pa mi personalmente ta un temporada di reflexion. Ta un clausura di un capitulo di henter un aña. Ta un temporada pa bo pensa back tur e ups and downs cu bo a bin ta experiencia personalmente, den famia, kisas den area profesional. Y ta duna bo un tiki sentimento di aliento pasobra bo por set e tone pa e siguiente aña cu ta bin. Pa mi, semper ta un temporada cu hopi anticipacion, asina cu october 30, bo ta cuminsa spera e sentimento di fin di aña, bo ta sinti den aire, tur hende ta mane pendiente, mi ta kier bo tambe ta comparti e sentimento ey, pero ora cu Pasco, Aña Nobo yega, ta e momento perfecto pa reflexiona, refleha un rato riba tur locual cu a bin ta sosode y con bo ta premira e aña cu ta biniendo, e aña cu ta bay habri, pa asina bo por tin ya caba mane e vision cu bo ta desea pa e bay. Pasobra kico mi kier, no sa si abo tambe ta haci algo asina, pero e ta nice pasobra e ta duna bo mane un fresh start. Pa mi, esey ta nificacion di fin di aña. Esey ta sigur, mi ta comparti tambe locual ta e mesun pensamento tambe. E ta un temporada cu aña bin, aña den, aña afo, e tin su momento special tambe. Papiando di momento special, mi ta sigur cu bo tin memoria nan pa locual ta e celebracion, pa ora bo ta mas ora bo ta mucha. Bo tin algun memoria cu bo tin fresh di momento tambe, cu bo ta keda core riba esaki nan tambe durante e temporada? Bueno, mi ta kere semper e ta keda un ocasion special den famia. Semper e ta keda un ocasion special cu sernan cu mas bo ta stima den bario, cu bisiñanan. Y mi ta kere pa mi, ora mi pensa di memoria nan, recuerdo nan mas bunita di Pasco, ta ora cu mi yiu a bin na mundo y cu mi por a celebra mi prome Pasco como mama, cu un baby y bo ta wak e celebracion y e magia di un diferente manera. Pasobra aki bo ta wak for di un for di un mucha, bo ta wak alegria. Dus pa mi, mi ta kere esey ta hopi dushi te dia di awe tur Pasco cu ne como mucha ta hopi special. Ah, tremendo, contento di por tende esey tambe, pa locual ta bira e diferente memoria nan tambe cu bo mes lo a experiencia. Pa locual ta bira e fecha mes 25 di december. Con bo ta celebra esaki? Es mas, con bo ta prepara pa e temporada mes, kisas cu cas y tambe spiritualmente? Bueno, si, manera bo a menciona, ta un temporada spiritual, dus bo tin cu keda para nos como famia semper ta para keto riba e esencia di Pasco, e nificacion di Pasco, pensando riba nos Salvador, nos Redentor, e nacemento di Jesus y kico su presencia aki na mundo a nifica pa nos tur y claro, pa pasa esaki na nos chikitinnan tambe, pa nan tambe por sa e berdadero nificacion di Pasco, pasobra awendia den mundo moderno bo ta perde hopi lihe den e trahamento ayaka, den e cuminda, den e regalo, den e fiesta, pero bo tin cu echt tuma e momento e oportunidad spiritual pa uni bo mes y pa por ta riba e bon camino, no? Dus hopi bia bo ta bisa bo ta biba riba un fast pace asina lihe cu bo no ta tuma un rato y ta agradecido y realisa kico bo tin y ta contento pa e con tiki of con hopi cu bo tin, pasobra cu esey ta berdaderamente e nificacion di Pasco tambe, pa bo por ta consciente con bendiciona nos ta berdaderamente. Pero seca nos den cas semper, manera cu bo por imagina, ta druk, ta cushinando, e cas ya practicamente ta full decora. 12 or ta habri regalo, ta tin muziek ta toca y e mainta di 25 nos semper ta pasa na mi mama su cas, dus tur mi rumannan ta bini hunto, tur e famianan ta bini hunto na mi mama su cas pa asina por comparti un rato ameno. Y e resto di dia ya bo sa, bo ta bishita abuela, bo ta bishita tanta. Lamentablemente aña pasa esaki tabata hopi dificil debi na e pandemia y mi ta spera cu e aña aki nos por tin uno un tiki mas liber cu toch nos por celebra cu nos famia. No, sigur, e ta un temporada, manera cu bo a menciona tambe, e bishita, e preparacion, no solamente e cas, e fervmento, decoracion, pero tambe e preparacion spiritual, ta algo sumamente importante pa cada un persona, pa cada un persona por realisa esaki tambe. Mi ta kere den ultimo 2 aña, Amy, pa locual ta bira cu e pandemia si nos tambe. Cu e momento aki nan, e momento nan chikito nan toch ta hopi importante pa nos cherish nan tambe. Ban un rato riba locual ta e parti di pelicula, e parti di musica. Nos sa cu un persona cu ta un cantante, un cantautor den caso aki nan. Amy, cua ta bo cancion preferi den e temporada aki? Wow, esey ta dificil. Pa scoge un, bueno, tin un cancion cu ta titula "Mary Did You Know?" Y e ta manera bo ta bay back den tempo y bo ta papia cu Mama Maria. Y bo ta puntr'e, bo ta sa cu e cos tan grandi cu bo baby chikito cu bo ta wanta ta bay logra pa e mundo. Y como mama, esey e cantica ey semper a toca mi hopi y e ta trece un asina un amor y un aprecio pa nos bida, pero tambe e nificacion cu Jesus tabata tin pa nos tur y e bondad cu el a trece cune y e libertad cu el a brinda na nos, cu tur dia di nobo nos por bay cerca dje y entrega nos preocupacion. Dus mi ta kere "Mary Did You Know" definitivamente no por falta fin di aña. Hasta durante tempo gewoon e aña mi ta scucha e cantica aki. Sigur, "Mary Did You Know", un bunita, bunita cancion. Ban pone on the spot rato. Ban pone on the spot rato. Bo sa nos style. Nos ta gusta pone locual ta on the spot rato. Nos kier scucha bo los un parti di "Mary Did You Know", mirando cu ta un cancion super bunita tambe. Y mi ta sigur nos televidente nan lo ta lo enjoy esaki completo. Ah, on the spot rato, televidente, laga nos wak rato sini, nos bay ta duna espacio pa por expresa esaki tambe den forma di a capella. Oh, Brian. Ok, anto pone mi on the spot. Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? When you kiss your little baby, you kiss the great I am. Ok, te na. Wow, tremendo, tremendo, mas bunita, bunita di version a capella. Mas nem sabe, aki nan den nos segmento cu nos ta combersa, expresa tambe locual ta parti artistico di nos artista den caso aki nan. Pa mi un placer di semper por combersa cu tambe, Amy. Awor cu nos ta bay parti di pelicula. Nos sa eigenlijk tin hopi Christmas movies. Tin hopi pelicula durante di nos ban asina, durante nos infancia te dia di awe, cu ta keda touch nos. Den bo caso, cua ta e pelicula di temporada di fin di aña, cu bo ta bisa esaki ta pelicula cu te dia di awe ta touch mi tambe? Ok, por ta no ta un pelicula hopi sentimental, cu bo lo pensa, pero pa mi e pelicula Elf ta trece hopi alegria y ta echt un staple cu tur aña, asina cu november cuminsa, bo ta cuminsa mira na television. Dus Elf pa mi ta pret, ta leuk, mi ta hari, den famia nos ta pasa pret. Y uno mas sentimental, tambe ta basta aña bieu, pero mi ta den mi teenage years, Love Actually. Y e pelicula di Love Actually ta mustra diferente persona den bida diario, pero cu nos tur ta conecta atraves di un emocion, di amor. Y pa mi esey ta hopi special y especialmente den temporada di Pasco, cu tur hende ta mas emocional, bo ta bisa expresa e amor cu bo ta sinti, e alegria y aprecio cu bo tin pa tur hende. Ohala por ta asina henter aña, pero Pasco esey ta asina mas special tambe. Tremendo, tremendo. Asina ki nan tambe sigur pelicula, locual ta musica, pelicula tambe ta forma parti di locual ta e celebracion mirando cu e temporada e tiki tempo cu nos tin liber den e caso ki nan nos por disfruta di tur esakinan tambe. Amy, ma por ultimo, den e caso ki nan nos sa cu tin cu e dos añanan sigur hopi challenging cu nos tabata tin pa locual ta e pandemia, ma bo mensahe den e caso ki nan pa tur esnan cu ta bay wak nos a traves di Diario TV pa locual ta e añanan cu ta nos dilanti, e aña binti 22, Pa asina ki nan e por bai mas positivo kompará ku e añanan ku ya nos tin tras di lomba. Bueno, manera bo a bisa e tabata algun aña hopi difísil. Sin embargo, aña 2021 a siña nos sí ku tormenta no ta dura pa semper. Nos a bin ta rekuperá komo isla den diferente área, bo ta wak den área finansiero, trabounan a kuminsá habri bèk. E kasonan a baha, ya tin e vakuna ku hopi hende a tuma ku ta hasi ku e ora ei no tin mesun hopi kontagio. Dus bo ta mira un mehorashon i i 2020 a pone mundu kompleto para keto, pero 2021 a trese un aliento bèk na esnan ku kisas a sinti manera no tin speransa mas, no tin un temporada positivo ku por bin bèk pasobra ku bo sa ora bo pasa den un tem ya e ta un trauma kolektivo, un pandemia den un forma asina espantoso, asina eng, pero awo ku nos ya ta rekuperando, di kurason mi ta desea tur pero tur hende ku ta mirando nos i boso famia tambe un felis aña 2022, algo nobo, algo bunita, algo positivo, ku ora pone Dios na prome luga i laga e alinia e kaminda ku bo tin ku kana. I pone e konfiansa den dje. Wak, nos ta solamente hende, nos no tin nada den nos kontrol i pandemia a hasi esei hopi duidelijk. Nos tin ku ta konsiente ku nos ta biba awe. Dus kiko bo kier logra awe i kiko bo kier nifiká no solamente pa bo mes pero pa bo famia i esnan ku bo ta stima mas. Para keto riba lokual nos tin, sea agradesido i di kurason laga nos hasi di 2022 algu hopi speshal i bunita. Sigur Amy, danki pa e bunita deseonan pa nos komunidat kompleto tambe. Danki pa aseptá nos entrevista, danki pa ta on the spot tambe. Sigur pa lokual ta bira e sekshon kinan tambe. Televidente, sini kinan tambe nos ta klausurá nos segmento pa e dia di awe. Nos ta manda e bèk pa Layo ku tin mas di bo programa faborito di fin di aña.